Asakten paotono peani, atoghi shaktsüla tsüpütsüni. Union Kilo Kilonser Amit Shah ye, aokhulo news kümkha meka vehu pikila tsükeulo NDMA laphala oto shitsüani. Madam Kilonser Neiphiu Rio ye, Kesho Laser LED Hybrid Projector pesü Tafma lau tsülva. Nagaland Board of School Education, NBSE lapha ye, luthu kiphi kilo shi kamqovilo, Nishtha, küthü troksü abolo süksü shilvelo ipeni. Itheye asakteqo küpasüghi püsüni. Union Kilo Kilonser Amit Shah ye National Disaster Management Authority, NDMA laphano aghakhulo news kümkha meka vihu külha tsükeulo toshe tsüani. NDMA punphel keu tsala chighi aktsüniu pini akeu lono shana pikino züle küsaksho süche dolo National Disaster Response Force laphano pai khochi letsüno khakhenya palusu chekeulo, aghi kütsümqo ye pulkipe auva kepeni. Ato Kilonser Modi sakphe kholono itehiye küsaksho süche dologhi, akumto nepalusu lo ankepeni. Shano pe akino yepeka ye Ato Kilonser Modi khakhenya pa chighi lusunke pupe pa keulo amlo tsüani ipeni. Tiye küsaksho launo süshol kepu, kitikha launo süshol kepu, eno küsaksho lono ameki qishive chekeu launo süshol kepu, hipaqo lo juchha keu ipitsüani. Shano pe akino azamlo pakta keu shighi kilve akeulo, züle küsaksho jeli kümzapsho lani kemo, akumto sakpheu Ato Kilonser Modi kholo ye, thokhalo piqe pulu khilono, hipaqo süche do sasü küpughul kepu shilnani ipeni. Ighina Kohima lo, Madam Kilonser Neiphiu Rio no Kesho LED Hybrid Projector pesü Tafma Empaneled Music Institute lau tsülu ipi. Hiye Kesho India Corporate küpüghü Gyan Ki Roshni, ipi keu lono tsakeu küpüghü lo, Madam Kilonser Rio ye Kesho India lo Laser Hybrid Projector akhe tsükeu lo shikimthi tsüani. Madam Kilonser ye Tafma laphano pusa küsüsüche dologhi, ale kiphe küpüghü jeli shisüsükeu lo shikimthi tsülu ipi. Eno abo khalono ale kiphe veulo qokiphe tsütsakeu ghenguno, tamo no khakikhe nepalusu tsa penke pitsüani. Madam Kilonser ye ale kiphe veulo pukaputsa no kupu tsankeu veughi pitsüani. Eno Nagaland pesü music khu kishinkeu veughi pitsü ipi. Nagaland Board of School Education, NBSE lapha ye, luthu kiphiki, kihiküsü shilve keqo middle school qovilo, akiphi kilo aktsüshi akeqo eno shikam qovilo, Nishtha küthü troksü abolo, abo küpüghü lono yekala lakhi lono pungu kutolo shika akeqo shikam qolo, foundational literacy eno numeracy lo, Diksha portal lono hipaqi shighi kutolono, qokiphe ghenguno kihisü luve penke ghütük detsüani. Shikükami qolo qokiphe aki vishi tsülünkeu nepalusu nye mija akeu lo, shikükami kümtsü no vezümono, aje kihisü lu penke pithiani. Kihisü lünkeu ghola ye board portal nbsenl.edu.in lono ilono julunani. Rising People's Party, RPP mqo ye, Forest Colony Dimapur lo shopping complex eno parking plaza ki mla khiveno kümsa khipe pa keu ye, pulo khaktha kheno lothemi ali kishimqo pelo, peithal pelo, ipi state chepekalo peani. RPP mqono akumsho ke, RTI ke, yesikeu kiqilo, Ministry of Urban Development and HUDCO laphano, pukhetsüno ghuka crore lhobdi küthü, pe phetsükeu lono, State Planning and Coordination laphano, mla pe pani ipi. Eno forest laphano aki tipau ye pano kepi pukha ankemo, luthu shive aghi kepu toi anke peani. Aki ye akulo shi khepe khiva ikemu peithamova. Eno hiye aqoho eno agha kütsambu hegime ado lono kilha keu yebdela anke peani. RPP mqono pe akeu no amqo ye, khilemo yepeka meghi sao luthu shive pe monani ipeni. RPP mqo ye state yepeka vilaghi lothemi, ali kishimqo pelo, ani palusul pelo, ipi tamono peani. Eno lothemi qo vilaghi, aki hipau ye aktsa shighi pukhalo ipeni. Ighina aye khatusho inamtsala, Pinil keu gholo kuloji ghi, Mopungchuket Community Tourism Society, MCTS ye, online lono tusho inami khakikhe nepa, shikumtuk thenke ghongno okala küthü aqo holauno khaphenke pughu phelipi. MCTS mqono pe akeu no, khasüsü keu ye Mopungchuket Community Based Tourism ghongno likhina khanani ipeni. Hiye crowdfunding platform www.milap.org lono khasül penke pitsani. Ighina Rajya Sabha lo alakhu tsüni ghongno kishephelva ipi. Tiba dolo Madhya Pradesh lono Kilonser of State for Information and Broadcasting, Animal Husbandry, Fisheries and Dairy, Dr. L Murugan ye pasasü kukhu keu kahavipu uncontest lono süksü shilva ipeni. Assam lono Union Kilonser and Ovekeu lo Madam Kilonser shikeu Sarbananda Sonowal ye Rajya Sabha lo pasasü kukhu ngim kahavena unopposed lono süksü shilvekeu pitsani. Maharashtra lono Congress mqo lono pukeu Rajini Patil ye BJP mqomi Sanjay Upadhyay no alakhu ghongno sükeu ke ikhichilol vekeu lono uncontest lono süksü shilva ipeni. Tamil Nadu lo ye candidate kini DMK candidate Dr. Kanimozhi, NVM Somu, eno Dr. eno KRN Rajesh Kumar pamaghi Rajya Sabha lo süksü shilva ipeni. West Bengal lo alo kükümsa shivekeu lono Trinamool Congress candidate Sushmita Dev ghi Rajya Sabha lo unopposed lono success shiluvekeu pitsani. Puducherry lo ghi BJP candidate S Selvangan Bhakti ye Rajya Sabha lo unopposed lono success shiluvekeu pitsani. HIV küsü aza vecho angalau kitixhe monikeu. Mishi akeu akhi küthü dolono HIV check ju shiru masa. Aza no ashaji ado achipi lono check ju shiluveno küsüghü ado achipi lono peithaluve aye angalau ye HIV kitixhe monani. HIV check ju ye mishi kau shi kipiviki state kümtsü lono kümsa no jutsü nani. Asütsa hipau ye Nagaland State AIDS Control Society vecho pititsani. Chümoukedima Town Council no khichik tsütsa keu no thogou chümolo azü lakhi lakhepe akeu lo aqo kümla sheno shikimthe keu nyepalu sünkeu pitsani. Hipau kikimelo EAC eno Administrator Chümoukedima Town Council Secretary solo no pe akeu no alaghi la phivilo azü lakhi qo ye mlape pa khani ikemu juktomo keu lono lakhaluve momu mkepe ngoveno alaghi lolo azü peghiveno avesave chekeu ghenguno azü lakhi kümtsü chejünkeu vehu pitsani. Chümoukedima Town Council ye aqo kümla shive kethiu chümolo ward jeli kümtsü khujuni eno lusumai sakiqo nyepaghi lusu onkeu pitsani. District Industry Centre Mokokchung eno Industry and Commerce lapha ye kükha no Agriculture and Processed Food Product Export Development Authority gholono Exporter Conclave küpüghü shilipi. Aküpüghü ADC Mokokchung Shashank Pratap Singh no pikeu no Nagaland ye alkichi no khasüpe akeu state shiani, eno pekholu kepu laghi kutomo ani pi, je kimjelu kepu laghi pekholu eno itaghi alau shi apolulu kepu laghi akeu lo jucho no ani palusul maye sakeu pitsipi. Phek Deputy Pantong Rozovile Dozo no pikeu no amtha khimku tache lono ghile khitsüni kutolo Pfutsero lono Phek dolo two lane laghi la kirthe no shi khelve penke ghenguno inakhe aichighi khe lono avelau aipungu kehe kutolo alaghi la ye lakhave akeu pitsani. Pantong no ghutu akeu no pivetsükeu dolo ye pulape mungke pitsani. Ighina Nagaland lo timi chighi tsüni philono COVID küsü aghi keu cheri phelukeu pitsani. Hipau lo ye Dimapur lono chighi, Kohima lono küthü, Mokokchung lono kini, eno Peren Wokha lono lakhi khipeni. State lo aküsü kutholuve kemi kümtsü kükha kelo timi khetoni shighi lakhi akheno lho tsügho tsüni shiva. Ighina ye timi shighi kini ye aküsü lono lajoluva. Dimapur lono chighipti, Kohima lono pungu, Wokha lono tache, Mokokchung lono küthü eno Zunheboto lono lakhi ipeni. Aküsü lono vikulu shiluvekeu kükha kelo timi khetoni mkutoku no lhotoku bidi shiva. COVID küsü lono timi akhe tsügho no lhobdi tache akhü khavekeu pitsani. Ite ye timi akhe bde no mkutsügho no sani. Agha khulo ampe chighi tache kupulu vekeqo lo kümsü lono COVID küsüvi vütsü akeu lo aküpüghü ni akeqo lo timiqo ye küsüvi vuluve penke ghütani. Eno kütami ghi küsüvi vuluve penke kuphutsü penkeu pitsani. COVID küsü lono sükshal kipu nyepa ye kuchou mono lusa penke pithani. Akche angi khopulu ajiz nau shikimtheve aki phakimtheve eno putosu ngoklel penke ghütani. COVID küsü vehulo ithik phalun shaghi aye, agha khu kikihino lakhi abo tsüni pungu, eno state wa kikihino lakhi tache abo abo küthü bidi pungu, abo abo lakhi tokulau asa shilunani. Ishi sita kiteqo pikshaka veghi itaghi atsülo tsautlaki pidesini. Union kilo kilonser Amit Shah ye agha khulo news kümkha meka vihu pikila tsükeu lo NDMA lapha lo toshi tsani. Mereng kilonser Neiphiu Rio ye Kesho Laser LED Hybrid Projector pesü tafma lau tsülva. Nagaland Board of School Education NBSE lapha ye luthu kipi kilo shikikami qhovilo nista küthü choksu abolo süksü shilvelo ipeni. Ishi sakthet pado.